Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu-abu, umi sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kembali kepada tema tanyoe malam nyoe, yaitu taikot teuladan daripada Rasulullah. Ka nyoe meunan? Hon Abu, neupeugah lé Rasulullah dalam saboh sejarah, bahkan kayém ka tadeungoe sering ka geupeugah-peugah lé gurée. Masalah sikap Rasulullah tacok, insya Allah tanyoe udeb bahagia. Toh contoh, Rasulullah baroe jih watée geuwoe dari dalam masjid, nyan watée geuwoe u rumoh, manakala geubuka tutôp sangée hana sapeue na, hana beungéh. Nyoe akhlak Rasulullah. Nyoe tadakwah bék takheun-kheun keu peumimpin, takheun jén, takheun bui, takheun asée, nyoe hana pakat. Tapi pakat beumeuakhlak lagée Rasulullah. Inggok bak bikheun tanyoe bék that takarat. Kana ladôm ceuramah-ceuramah laju, keu gob beucaci laju, cukup bahaya kan? Tanyoe bék meunan. Rasulullah watée neuwoe, sineuk nyoe beuh sikap Rasulullah na lagée lakoe droen beuh sineuk nyoe beuh. Rasulullah watée neuwoe dari masjid teuleuh seumayang suboh ban trok rumoh ban geubuka tutôp saji, sangée sageue, "Wahai peurumoh lôn teucinta, hana sapeue lagée iyue tutôp sangée?" Peue seuôt, "Hana lôn magul lom ya Rasulullah." Peue seuôt lé Rasulullah? "Ah, meunyoe meunan hana peue-peue, ka keuh lôn puasa." Kejadian poh 7, poh 8. Geuniet ju puasa, geupuasa laju bak poh 7, bak poh 8 nyan. Itanyong lé ureuëng, "Man teungku jeuet taniet puasa poh 7, poh 8?" Jeuet meunyoe puasa sunat. Rasulullah meunan sikap geuh, hana karu-karu, hana bakée-bakée, hana peue meunyoe hana tamagun bah lôn puasa mantong, ka puasa. Nyan teupeue lakoe, lakoe Khadijah, lakoe Aisyah. Ha, jinoe lakoe droen beuh, lakoe droen. Sab geuwoe poh 3 malam, poh 4 malam. Teulat geuwoe bacut kareuna geumaén chip. Maén chip. Atau geumaén game. Atau lé ho-ho geujak geuwoe poh 4. Jaga geuh poh 8. Ban poh 8 jaga langsong keudeh ju bak keunan bu ban geu dan sapeue neumagun. Hana sapeue na lom. Nyan kira-kira sangée nyan, beulangong nyan, seulamat deh. Pane seulamat, ciep deh. Nyan beuna, inoe hat sapeue tan ka magun, ciep, oh deh. Cok sangée, ui, lam ma, inoe hat sapeue tan ka beugah. Bak keu meunan lam bloe sapeue tan kheun deh lom. Itanyoe baroe jih watée geupeugah lé mak bék ngan jih, jih meuhantu kojét, meubeulau kai. Itanyoe han, rak-rak jeuneula, rak-rak guha tatreun han ilong bang lah nyan cit umpamanya. Nyoe meunyoe nan lagée nyan, nyan pinjam tiak. Ka lheueh geupeugah lé mak bék ngan jih, ilong tak kuturi yah hai, kuturi mak hai. Sabab jih meunyoe meunikah kan geuyue nasab kan. Ka meunan jih. Itanyoe meunyoe taneuk meukawen ngon sidroe-droe ureuëng, nyan geuyue lé sinong nyan akhlak budi pekerti jih kiban. Itanyoe ban wajah putih, manis, cantik. Ban kan pantat besar umpamanya meuteuk. Nyan cukup brat galak tanyoe, hana pandang lé jih ureuëng meuakhlak peue hana. Padahai mak teuka lheueh peugah, "Bék ngon abang nyan, bék ngon adék nyan, lôn that kuturi mak, mak, yah, yah, nèk, nèk kuturi." Tanyoe, han, han, ilôn beungon jih. Kadang geukheun lé mak teuh, "Nyan meunyoe ngon jih ceulaka keuh aneuk meutuwah, binasa keuh." Han, ilôn, tanyoe meunyoe ka cinta maté, pane tadeungoe haba mak, haba yah keuh. Padahai di mak, di ayah tanyoe setiap geubri keuputusan nyan ka lheueh kontak baten. Tanyoe han, bék ka keureuja inan binasa, han, ilôn galak keu inan. Bék ngon jih, han, ilôn beuinan. Nyoe binasa. Itanyoe sebenarnya meunyoe tapeudeh haba kitab, meunyoe lam kitab geupeugah setiap taneuk meukawen ngon sidroe ureuëng inong atau sidroe ureuëng agam, nyan geuutus sidroe ureuëng nyang dekat ngon jih. Ban tateupeue paih maju, hana paih atret. Itanyoe kiban taneuk atret 8 thon tameucewek. Akhé tatret nyan 8 thon. Watée tapeusapat 8 thon nyan na abéh ka karab tadong ngon jeulamé nyan. Kiban atret lom. Itanyoe wan cewek baru ya ba tunangan dan sebagainya. Kiban cit meuturi secara Islami hana masalah. Sigoe-goe teuh uroe Maulud lagèe nyoe kan, ka trok cewek aneuk teuh. Taeu leuhô na seumayang bajèe pun na beureutoh pha, beureutoh duot, watèe jak keuneupot nyang ngong, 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 ngong. Nyan neucon that balabang deh. Keupeue model-model lagèe nyan? Meunyoe lam kitab nyang na geupeugah ideh ka, nyang geuyue jok aneuk meuseu tanyoe na aneuk nyang cantik jelita, nyang geuyue jok keu ureueng-ureueng nyang saleh. Toh contoh ureueng saleh, nyang na seumayang, nyang na beuet, nyang jeuet ceuramah. Toh contoh lagèe lôn meuseu. Hanya bèk teungoh, keupeue lôn kawen kana aneuk dua, beuthat keudeh hi mantong imut ka. Tapi begitulah sesungguhnya, meuseu tajok keu aneuk tanyoe keu ureueng nyang saleh, watèe na masalah ipertimbangkan, meuseu keu teungku. Tanyoe kadang-kadang meunyoe teungku, irau teungku han paih kujok aneuk keu teungku, peujeuet, hana masa depan, meukruh-kruh, meukruh-kruh ngon ija krong. Meupèng tan, hai mi. Ngieng keudeh, nyoe mantong lôn teungoh-teungoh kujak. Kon tarental, teungku. Irang keunong-keunong meunoe. Beu keu teungku, deuk aneuk. Teungku beu ngon teungku sulet, beu seuit, beutôi. Nyan na payah peugah teungku, adak luwa teungku, ka ngasien teuh cit, ka meukarat cit teuh meukawen ka. Meuseu sép ganteng, kon teungku. Péng siat sagai na, ngon peue wong, ngon Avanza, i Kijang Innova, nyang ka trok moto Polda rumoh teuh. Galak di tanyoe. Meunyoe teungku kadang-kadang hana galak, nyoe lôn promosi teungku lé bacut. Kadang-kadang na dua boh pilihan, ikheun lé aneuk. Hai mak, hai ayah, nyoe na ureueng galak keu lôn. Sidroe teungku, nyang sidroe kon teungku. Bèk peugah-peugah neuseuôt. Teungku keu kalah balabang lé teungku nyan. Tho juga cok nyang kon teungku. Bèk. Ijih meunyoe teungku, watèe na masalah, na dipertimbangkan, na iteumiké. Sayang keu aneuk, sayang keu peurumoh nyoe, sayang keu mak tuan, yah tuan, sayang keu mak droe. Na teumiké meunan, nyoe peureté mabök tanyoe. Ah, ban ka masalah peue keu kucok parang kucre saboh-saboh lam bagi meunan lam tasydid deh. Tiep uroe bahasa, wah, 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 tapi keuneuk. Ikei aneuk kupike tuan-tuan, yah tuan kukrong kublueng. Beuturi lôn baju. Mbak tumpang nyang lom. Kira ayah tak ureueng kaya. Lôn tak ureueng kaya laén. Teuka beungèh. Na, watèe lôn meukawen aneuk na. Watèe bermasalah. Kamoe-kamoe teungku, watèe bermasalah nyan meupike bacut. Meunyoe nyoe tacok tindakan, nyoe efek. Malèe mat, keucewa mat. Alheuh nyan tameukawen saboh teuk dan dapat péng. Walau na dalam ayat jimeukawen dua lhèe dan peuet. Beutôi, neupatéh ureueng agam jimeukawen lhèe peuet. Beutôi. Meunyoe han beutôi, tarék ayat. "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Nyan ayat meukawen peuet. Ilôn beuthat ingat ayat nyan. Walau hana lôn amalkan. Sabab tatunang. Nyan bika lom habéh ayat nyan. "Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Meunyoe yö hana berlaku adil, ka jeuet saboh mantong. Meusaboh kadang tanyoe geureuteng ôk, tamah lom. Jadi lagèe nyan. Nyan haba kitab, sunat tajok aneuk teuh nyang cantik jelita, nyan keu ureueng-ureueng nyang soleh, keu ureueng-ureueng dayah, keu ureueng-ureueng na seumayang, ureueng na beuet. Nyak bahagia teuh. Gohlom teuntèe meunyoe ureueng dayah nyan kareuna hana péng meusiribèe pih. Hai ibi nafakah, hai peuteunang geutanyoe. Hai, raseuki nyan kon bak linto nyan, bak Allah. "Nahnu narzuqukum." Narzuqukum, kheun lé Allah Taala. Raseuki nyan lôn nyang tanggong. Tho peugah Allah, peue ragu teuh. Asai taeu ureueng paih, teubaré paih, na budi peukeurti, na akhlak. Watèe peugah haba punyueng-punyueng, watèe jak rumoh tanyoe teutrok poh teungoh sa, itanyong patang musala, ka paih. Bèk keu kojet neujok aneuk-aneuk. Keu meuruwa neujok, ikab rata lungkiah idong nyawa mah. Iban cit neujok ureueng nyang gét-gét, nyang saleh-saleh. Ka, kembali kepada pokok persoalan bunoe, Rasulullah ketika geubuka sangè, tudong saji, hana makanan, geukheun hana peue lôn puasa. Di geutanyoe abu seubeuna jih lagèe nyan cit. Nyang bèk menderita istri teuh nyang ka tameujanji brôk jih sehidup semati. Na ladôm. Watèe masa-masa meucinta, masa pacaran ka meunan geukheun, "Lôn kusayang keu droeneuh. Singoh kubloe Honda, kubloe moto, kupeuék warak, warak keuneuk peuék." Watèe masa meucewek. HP nyoe perhatian that, HP meunyoe meuikat karet, alah, adék mantong HP nyan. Nampak HP Oppo, Vivo. 2 juta, 3 juta. Di ureueng agam cukôp carông, ho ka nyang dara-dara. Hai, ureueng agam cukôp hebat meunyoe bak meurayu. Nyak, hi ka krot bulèe kuneng, ka beungèh keu lôn ka. Jadi kan, di ureueng agam nyoe geutanom jasa lé. Nyan watèe geutanom jasa, nyak jadèh nikah, nyan sifeuet asli ureueng agam, nyang keu lheueh nikah barô teupeu, oh, bagah beungèh geuh, mohok bagah, pungo bui geuh, kriet lagoe. Galak bandeng-bandeng geuh, nyan inan barô sifeuet asli. Meunyoe teungoh meucewek nyan, cit cukôp indah nyan, ipeuleumah saleh, geutanyoe tapeuleumah salehah, nyak jadèh tunangan, nyak jadèh nikah. Watèe telepon mantong na, "Assalamualaikum sayang." "Waalaikumsalam." "Abi, abi," keu lam dan dekrit tan jenyek rab abi, alah, burung bujuk. Kena lé dua lagèe kan? "Assalamualaikum sayang." "Waalaikumsalam." Dah makan, dah minum, dah bubuk, dah minum obat. Macam perhatian that. Peue kamari kureueng. Watèe akhé peugah haba watèe neutôb, ka jeuet lé sayang beuh, muah, bak beugah meunan lé. Di ureueng inong watèe peugah lagèe nyan lé ureueng agam, atau ureueng agam, ureueng inong ié lam kudong, muah, seunang that. Cukôp seunang di tanyoe. Nyan ladôm raya takée karena pengalaman, ha. Nyan saya kheun abi, umi, sayang, abang, dek. Han teudoh pih tanyoe. Keupeue peugöt-peugöt lagèe nyan mangat jadèh. Oh, ban ka jadèh, rupanya ka projet. Hantom seumayang pih. Biasa, seupaloe-paloe ureueng, dak paléh-paléh ureueng, watèe woe bak mak tuan, bak ayah tuan ni. Tuboh kan ibeudôh kan? Nyoe hana meuyak peureumeun pih. Ladôm na ureueng hantom seumayang, tapi meunyoe ka iwoe bak tuan, nyan, tuboh ibeudôh. Meupadum dua minggu, boleh nyan lagèe droe ju lom. Na lé teutép, nyoe hana peureumeun nyan. Ladôm na meunoe kon hana peureumeun, watèe eu tuan ngon mak tuan ngon yah tuan, mita boh leumbôi putai karat man. Han sah takheun rumoh, tapi tuah takheun weue. Beujeuet hana seumayang sidroe. Mudah-mudahan tanyoe bèk na nyang hana seumayang, beuna seumayang mandum. Tanyoe beuna seumayang, peurumoh beuna seumayang, suami beuna seumayang, aneuk beuna seumayang. Tolong, meulintèe pih beuna seumayang, cukup aman dalam rumoh tangga. Man cuma nyak aman dalam rumoh tangga, nyak romantis rumoh tangga, nyoe lôn peugah trik. Lôn peugah bak droeneuh mi. Nan teuoh cara nyak romantis lam rumoh tangga, lôn peugah, lôn peugah. Biôk sagai. Di ureueng inong neuingat keususahan dan keusulitan ureueng agam, di ureueng agam geuingat jasa ureueng inong sagai ka abéh. Neuingat cukup hék ureueng inong bak meungandong seulama 9 bulan 10 hari. Watèe geupeulahé aneuk geutanyoe dalam keuadaan bersimbah darah, Allah Taala neupeugah, "Wahnan ala wahnin." Susah di ateueh susah, taingat jasa ureueng inong. Seulama 9 bulan 10 hari geumeulahé, kadang mempertaruhkan nyawa antara udeb dengan maté. Apabila peureulèe ketika melahirkan, beuna geutanyoe di sampéng na. Tabaca doa-doa teuleutô nyang mudah melahirkan. Nyan taazan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tanyoe bunoe ban lheueh bersimbah darah. Watèe azan lé suami, na teunang dum teuh lagèe tu Teungku Yusran meunoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na teunang nyoe. Nyoe teunang kawén Teungku Yusran. Ha, meunan peugah, peugah tu. Tapi meunyoe suami geutanyoe hantom seumayang, hantom deungoe azan, hantom beuet, begitu lahé aneuk cukup susah, cukup hék. Watèe deungoe azan, suami azan, meuteumah hék. Tu contoh. Bang, na azan tiga, icok ju namiet. Ulèe-ulèe hana mau pu barat, pu timu, pu watèe, peudong na ka. Ya azan ju. Allahu Taala, Allahu Taala. Geutanyoe bunoe kan, siteungoh maté, bak tapeulahé aneuk. Nyan meunyoe lagèe nyan lakoe kan, lagèe nyan suami, nyan nyawöng lé teubiet maté ka dia. Sabab kan sidroe ureueng deungoe inan bidan na inan, mak na inan, jamé inan padum droe. Allahu Taala ya dan cin bayangkan dia, kiban hi suami. Teubangai-bangai that nyan Allahu Akbar beurôh lah bang. Halo bang. Meunan, bèk brat that geutanyoe. Ata deungoe gob watèe azan teunang teuh. Iron na weueh na seudeh nyoe lôn peugah ata nyang seusungguhnya. Watèe geuseulaweuet bunoe, keucuali neumén HP neupeugah haba. Na seudeh na watèe seulaweuet Teungku Yusran. Seudeh teuh meuingat peujuangan Rasulullah. Kiban susah Rasulullah, peue nyang taharab bak Rasulullah. Ilôn lôn hayati bunoe. Teungoh lôn hayati cukeh, cukeh deungon meunoe, tripod keudeh lom lôn duek beukeunoe. Ka hana lôn klik lé, padahai lôn klik beuraya. Nyoe, itu nyoe peue lagu, peue kasidah, peue seulaweuet nyan harus tahayati. Bèk asai nyang kadang deungoe-deungoe lagu. Nyoe lagu kadang lagu tu'ék jrat. Tah contoh. Bai, bai, bai. Nyang kheun pungo, nyang deungoe jawai. Cukôp galak lagu nyan. Keunan nyang beureukeun lagu bara, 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 biri, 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 bara, bara. Peue lagu nyang bara, bara, biri, biri? Dak teupeue dah. Ukeue teubiet lagu laén lom. Tameh, tameh, tameh. Tiang, tiang, tiang. Ramé ureueng hafai lagu peutu'ék jrat tu. Bèk meunan, nyan hana penting. Nyan hana mengikuti kepada teladan Rasulullah. Ka keumbali lom deungon tapeugah akhlak Rasulullah beutacontoh lé geutanyoe. Kadang-kadang na ureueng non muslim itamong Islam gara-gara akhlak Rasulullah. Tacontoh. Dalam saboh sejarah, Rasulullah pernah neubi makanan dan minuman ureueng non muslim. Neubi makanan dan minuman deungon akhlak budi pekerti nyang baik. Neujép beugöt, neupajoh pelan-pelan, neukheun bismillah. Neumamoh, nyan bèk jeuet peunyakét. Jadi makanan kon meunan mi kan. Ureueng-ureueng watèe neupajoh makanan kiban. Meuseu nyoe makanan sira tadong, nyoe kan, nyoe makanan, nyoe tata cara pajoh bu dan jép ié nyoe kadang-kadang salah. Umu kurang ningai. Tapi cara jép ié ngon pajoh bu hana moh lom. Iron nyoe kuéh. Ata neubloe, kon ata neucue, kon ata hareuem. Jinoe neucok kuéh meunoe. Neuklok-klok ju, wak, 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 keunoe ju. Kira-kira padum boh keusalahan? Padum boh keusalahan? Leumpah jai. Yang pertama, sambil berdiri, ka salah. Yang kedua, dengan tangan kiri, salah lom. Nyang keulhèe hana takheun bismillah, ka keuliru. Watèe trok dalam pruet hana takheun alhamdulillah. Salah lah. Kiban cit? Bèk dong. Ngon jaroe uneun, sabab jaroe wie nyan adalah perlakuan syaitan. Tabaca bismillah nyan beureukat. Ka trok dalam pruet, nyan geuyue kheun alhamdulillah. Peue teuma hikmah dan faedah tatkala makanan teupajoh trok dalam pruet takheun alhamdulillah? Mengucap tasbih. Dikheun istighfar lé makanan, sehingga geutanyoe han teujeureumus keu leumbah itan, buet-buet nyang salah hana that takara tapeubuet. Peue gara-gara? Gara-gara makanan beutôi cara. Jadi nyang pane na, nyang peurtama sira dong, sira khém, luweue puntông, ngon jaroe wie, hana kheun bismillah, klong-klong ju deh. Ka salah. Maka hati-hati dengan makanan. Ka kembali kepada pokok dasar bunoe. Rasulullah tatkala neubi makanan dan minuman kepada ureueng non muslim dengan cara yang baik. Nyang gura meunoe nyan hebat that Rasulullah. Watèe geubi makanan dan minuman keu ureueng kafé nyan, ikheun, teungoh geubi makanan, teungoh geubi minuman, ikheun, "Iroe nan turi Muhammad. Nan turi Muhammad bin Abdullah." Jadi cukup meujén ureueng, that meusihe ureueng, habéh peungaruh ureueng lom. Padahai teungoh geubi bu, teungoh geubi makanan. Geusaba Rasulullah karena punya tujuan. Geubi ju makanan, geubi ju minuman, gobnyan mupat ju, caci ju, ikeue, meukeue ikheun. Tapi teungoh geubi makanan dan minuman, nyoe teumpat ikheun geutanyoe. Meuseu teungoh tabantu ureueng buta, tabi ju makanan minuman, nan turi droeneuh Teungku Mulyadi jih. Kupaléh nyang sombong ka pulang. Nyan meunyoe ikheun geutanyoe kiban. Tepak ju muka ka, teutampa ka. Tapi Rasulullah han, geusaba. Watèe geusaba hana trép keumudian, singkat cerita pendek kalam tapeugah, dudoe wafeuet Rasulullah. Cuma na geupesan, watèe wafeuet lôn, nyan na ureueng buta nyang dong katakanlah meuneukheun bak lampu mirah. Nyan tabi dak sayang teuh ureueng buta nyan, ureueng non muslim. Tabi makanan minuman, Geujak para sahabat, geubi makanan, minuman, ikheun lé ureuëng mukat buta nyan, "Hai laén that lagée uroe nyoe, beda ngon uroe-uroe laén nyang bi makanan dan minuman keu lôn. Soe lé nyoe?" "Oh, nyoe lôn, ureuëng laén, kon ureuëng awai." Ureuëng awai ho ka teuma, ka wafeuet, ka geuwoe bak Allah. Geupeugah lom keu Nabi Muhammad ata-ata hana göt, "Ho Muhammad nyan, cukup paléh jih ureuëng, sihé, segala macam ka geupeugah ju, meuka geupruh-pruh ju." Geukheun, "Ha, nyang bi makanan ka meuminggu-minggu, meubuleuen-buleuen keu droeneuh, nyang keu nyan Muhammad." "Ha, teukeujot nyan Muhammad." Beutôi. Baru menyesal, kecewa, rupanya ureuëng nyang geucaci lé geuhnyan adalah Muhammad, ureuëng nyang seuleueng bu sabe, ureuëng nyang bi ié watée ka u geuh, deungon nyang sopan, deungon peulan-peulan. Dudoe geukheun, "Meunyoe meunan akhlak Muhammad, lam detik nyoe laju han kupeusingoh, 'Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.' Lut lam syeuruga. Lut dalam Islam." Nyan gara-gara peue? Gara-gara akhlak. Adak geutanyoe sigoe-goe meunoe hai. Geutanyoe keu na di sampéng rumoh di, toh ék iték gob, toh ék manok gob, sehingga geutanyoe tampake trok meulimong nam thon, tapeugah bak aneuk peurumoh teuh, nyan bék meunyoe ku-eu kajak bak rumoh bapak pulan jih ka-eu beuh, han kubloe lé makanan, han kubi lé jajan dan sebagainya, bajée-bajée barô han kubloe. Dan putôh silaturahmi geutanyoe. Dan meudeh bék meunan. Uroe nyoe meuganggu tanyoe ngon ata gob. Teungoh kadang iték geutanyoe, kaméng geutanyoe, ijak bak trah nyan ka itoh ék. Meunyoe saléng peumeu'ah cukup aman udeb. Teutapi meunyoe geutanyoe saléng tidak memaafkan, dendam-mendendam, nyoe rugoe taseumayang. Sabab ureuëng dendam han geuteurimong seumayang. Han geuteurimong seumayang nyoe ureuëng dendam, tapi saléng memaafkan. Meunyoe na i gampông nyoe atau i gampông laén, meunyoe mantong na ureuëng nyang meuputôh silaturahmi, nyoe rugoe neuseumayang, rugoe neuseumayang. Hana peue bli-bli teudong, hoi, rugoe. Ladôm dia buka geubli, berapa bayar punya? Rugoe meunyoe droeneuh mupake, trok 5, 6 thon, 7 thon, 10 thon, kadang-kadang gengsi, ngon kèe na peuguci, kon galak kutat kuat meungon gobnyan. Geukheun lé Teungku Imum hanjeuet meunan. Sesama Islam nyang meungon keudeh bèk rugoe seumayang, han geuteurimong seumayang. Hai kuat tem dia, kucre saboh-saboh. Lang ma. Beutôi keu meunan kan? Hai mi, hai bung tuah, abang-abang nyang na bak jalan. Meuseu droeneuh putôh silaturahmi, tapi droeneuh seumayang, nyan rugoe seumayang. Rugoe. Kadang-kadang nyan dihantui oleh syaitan, watèe beungèh hana tadeungoe sapeue-peue nyang geupeugah lé Teungku Imum, lé Pak Geuchik, lé Imum Syik. Beuteupeue droeneuh teungoh itamong syaitan. Karena geupeugah lé Nabi dalam kitab Majalisus Saniyah, "Inna ghadaba minasy syaitan, inna syaitan khuliqa minan nar, wa inna ma tudfi'u bil ma'i, fa idza ghadaba ahadukum falyatawadda." Nan teupeu artinya. Hai, mantong, mantong na nyoe. Man peujeuet lagèe manyét kah? Nan teupeu arti, hana teupeu. Adoe goe hai. Phon-phon deungon bahasa Arab, teupeu arti lom. Teuntang marah, teuntang marah. Geupeugah lé Rasulullah bahwa sesungguhnya marah itu dari syaitan. Syaitan itu dicipta daripada api. Untuk memadamkan api dengan air, apabila salah satu di antara kalian sedang marah, falyatawadda, maka hendaklah kamu berwudu. Lôn peugah meunan lé atau ceuramah, deungoe, atau kitab, deungoe. Nyan keuh peunyeubab geutanyoe beungèh, ka keunong peurangkab syaitan. Geujeuet ladôm ureueng watèe kamoe paké ka icok saboh-saboh. Cuba, bèk, bèk, keunoe, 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 bang, bèk, bèk, lé, bèk, kajeuet, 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 bang, tarék sidroe keunoe. Nyang sidroe tarék keudéh, ka hana watèe ureueng meulhö watèe peugla, itulak nyak saho na. Nyan hua bui. Nyan kan lagèe Suneo ngon Jayen meulhö filem Doraemon kan. Iteubiet apui, iteubiet bintang. Tapi tarék saboh-saboh saho, peujiôh, teungoh beungèh, teungoh dirasuki oleh syaitan. Apabila peureulèe, jak tueng seumayang, jak tueng seumayang, insya Allah terbukti. Nyoe lôn peugah cerita diri lôn sendiri, kon gob peugah. Masalah beungèh gara-gara tueng seumayang nyan, pak ai beungèh. Bak saboh malam, lôn tuan lôn beuet di dayah Darul Ulum Aloe Awe, Kandang Muradua, Kota Lhokseumawe. Bak watèe nyan barô glah 1 lheueh glah 2. Ék beuet meugreb, teungoh beuet kitab Kawakib. beuet nahu. Ilôn asai beuet hana teumanyong, galak that teumanyong. Pakon? Karena watée lôn teupeue teuk lôn neupeugah bak gob, neuseumeubeuet mangat tapeugah meunyoe le bahan. Jadi galak teumanyong, masa sahabat baroe jih karena si Dzuli Yadain hana teumanyong, sabé katanya teumanyong nyan. Jadi, bak saboh uroe, bak saboh malam, beuet, karena hana muphom, payah teumanyong mi, Abu. Masa dalam majelis ilmu, barang hana muphom, hana tem teumanyong, nyang geupeugah hana adab tanyoe. Wa minha alla yasuddahul haya'u ani su'ali mimma la ya'rif. Sebagian ureuëng nyang hana adab dalam majelis taklim adalah ketika hana muphom, hana geuteumanyong, hana geupeugadôh rasa teumalée untuk teumanyong. Maka teumanyong, bék geutanyoe, peue nyang geupeugah, hana muphom. Kiban cit teumanyong. Maka lôn teumanyong. Watée lôn teumanyong, keubeutulan Teungku hebat watée nyan. Hayeue. Suatu kui ureuëng bak teumpat tameurunoe kan, nyan beuhayeue. Man hai teurimong iéleumé. Meuseu geutanyoe tamita iéleumé nyan persis lagée ciriek ngon glah, nyan umpama. Beutanggab gurée nyan adalah ciriek, geutanyoe glah. Meunyoe geutanyoe ciriek ngon glah nyan, hanjeuet leng ie. Meusti ateueh uyueb, kon uyueb u ateueh. Jadi, bak saboh malam nyan lôn tanyong Teungku, meuseu lagée nyoe kiban, oh nyan meunoe, man ngata matan kitab malam baroe lagée nyoe, oh nyan meudeh, teuma meupok ngon hadis bagi, oh nyan meunoe, man ngon ayat nyoe mantong. Oh, nyan tatawakuf ilée, tapreh ilée, enteuk na jawaban. Kheun matan kitab lam watée nyan. Watée kheun matan kitab, na lom peutanyaan dalam ruweueng, lôn tanyong lom, nyoe meuteuntèe nyoe kiban, Teungku. Oh, nyan meunoe, man meuteuntèe nyoe hana hareuem. Oh, man nyan tatawakuf ilée, tapreh ilée, tapreh jawaban. Ka habéh watée, karena meunyoe dayah kamoe beuet dari 7.30 7.45, seumayang wirid poh 9, beuet lom sampai poh 11. Lôn tuan sampai jinoe mantong aktif di Dayah Darul Ulum Alawi, Kandang Muara Dua, Kota Lhokseumawe. Sabtu Minggu teubi. Karena kadang meukeuluwarga, ka mungkin ini lé. Beukah lé. Tajak lom bak cerita nyan, nyoe masalah beungéh gara-gara uduk kok bereh. Ka keuh bak watée nyan ka tôb beuet karena ka diazan, beukajeuet nyoe tatreuk seulaweuet sallallahu ala Muhammad sampai habéh. Ikheun lé sidroe santri nyang saboh balée nyan, "Droeneuh hana sopan, kheun keu lôn. Hana adab droeneuh." Pakon? Keupeue na teumanyong? Ha, karena hana muphom. Kan ka neueu hanjeuet geujaweueb, keupeue tanyong lé. Hai, barô sigoe dua goe lôn tanyong, memang lôn teumanyong pakèk matan kitab Taisir Akhlak. Hana teumanyong, tanyoe adalah hana adab. Lôn karena Allah lôn tanyong, kon untuk tes gurée. Sabab nyoe teumanyong na lhée macam. Nyang peurtama teumanyong karena hana muphom, boleh. Nyang keudua teumanyong untuk tes ureuëng seumeubeuet, haram. Nyang keulhée teumanyong ata ka muphom tapi tatanyong nyak geupeuluwah jawaban, boleh. Nyang lôn tanyong nyan tak leumboi sa, memang hana tahu sama sekali, pengen tahu. Rupanya bak watée nyan payah tawakuf, ikheun droeneuh hana sopan. Watée ikheun hana sopan, hana adab, ibeudôh tu'um lam kudok nyoe, keunan watée beungéh deuh. Boh-boh idong deuh ruhueng bipuek, na uroe-uroe tiga goe. Watée beungéh, beungéh that uma ya peugah, bak tanyoe hana niet lagée nyan. Ya peugah geutanyoe ya vonis, droeneuh hana bereh lagée nyan. Awak beuet watée glah sa biasa, glah dua ka ramé santri trok 30, 40. Malée lah geutanyoe sakét até sabab hana lagée geuhnyan peugah. Timbul dalam até lôn kupoh, kupoh teungku nyan. Karena rayeuk lôn bacut meunyoe badan. Kan? Kupoh. Alèh nyan tron beuet meuseulaweuet. Ka lheueh meuseulaweuet nyan, lôn istighfar nyak bèk poh. Karena teumeupoh lam dayah nyan hana göt. Keusan jih hana bereh. Watèe ka jeuet keu alumni, soe Teungku Mulyadi? Oh, nyang geutrom geugila bak takue Teungku Pulan jih. Hana göt. Hana göt. Kiban cit Teungku Mulyadi nyang saba jih, ya, kok göt. Ada iteupeue lé aneuk teuh seunang. Beukai lé, bak watèe nyan, lôn neupoh teungku nyan, beungèh that lôn. Padahai syaitan ka itamong lam tuboh lôn. Watèe lôn neupoh, lôn istighfar, "Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim," bèk lôn poh. Bèk sampai lôn poh nyan. Han meumada deungon istighfar, lôn kheun la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, peugah dari rasa beungèh lôn bèk lôn poh teungku nyan hana göt untuk cerita lam dayah. Dan sampai nyang malam nyoe hana lôn poh ureueng lom. Ha? Mantong nyang woe-woe keu lôn nyan, nyan tasôh sigoe teuh. Nyoe hana treb lé, bèk yo-yo. Ka, lé lôn istighfar han meumada, lôn kheun la ilaha illallah pih han. Teutap lôn fokus nyoe kuthôk sigoe. Ya, meunan kan? Watèe nyan ho treb ho toe laju-laju ngon peue toe, ka ngon teungku nyan. Geuh nyan woe bilék droe, lôn woe bilék droe. Cuma hana lôn woe bilék lé, na kitab lôn lam giti. Lôn jak bak kulah. Peubuet kulah, karena bunoe nyan tan tueng seumayang. Istighfar han meumada, la ilaha illallah pih han patéh. Lôn culok jaroe dalam kulah tueng seumayang. Begitu lôn culok jaroe lam kulah, uap gadôh. Masya Allah, luar biasa. Gadôh rasa beungèh nyan meubacut tan na lé reuncana cita-cita untuk poh teungku bunoe. Gara-gara peue? Gara-gara lôn culok jaroe dalam kulah untuk tueng seumayang. Nyan awai meupraktek, dudoe watèe ka beuet glah lhèe glah peuet meurumpok hadis nyan, lôn garis bawahi, lôn hafai, sampai lôn peugah dalam ceuramah malam nyoe. Inna ghadaba minasy syaitan, inna syaitan khuliqa minan nar, wa innama tutfi'u bil ma'i. Fa idza ghadaba ahadukum falyatawadda. Tiep ingat ilôn deh. Awai meupraktek dudoe meurumpok hadis nyan. Nyang keujeuet ureueng watèe beungèh-beungèh, droe mi. Watèe beungèh lakoe peue nyang neupeugah geuputoe jih droe geutilak bajèe, nyan neucok ie saboh droe guam na teumpat. Deujeuet. Bèk lagèe nyan, han cuma rabah silop. Setidak jih neukheun, "Bang, bang, bèk lam meunan." Ha, neucok ie neurahô. Keunan ladôm ureueng geucok ie lam aqua geurahô kan? Peue jeuet memang teungoh meuiblih tanyoe, meusyaitan abu, walaupun ngieng-ngieng dulu. Memang teungoh meusyaitan meuiblih watèe nyan tanyoe siat. Nyan watèe ka lagèe nyan bèk that takarat, lagèe ureueng ka beungèh na. Watèe beungèh geukheun barang abu kah, ka kutaleuek, ka kucrét, ka awak bak ma deh. Alèh nyan meutahe teuk. Tahe putra, alèh nèk keh hana lé lam peurumoh ku. Meunan teuga geuh rumoh keuh. Igop seupôt mangat ija, alèh nyan bak na peuduek jaroe bak pha lom. Di ureueng inong asai jak ngon lakoe, cit ka peuduek jaroe bak pha lom. Sapeurunoe lé. Lam kitab sang hana. Teuka peunataran pih hana peurunoe, tapi kan teujeuet keudroe tu. Jadi, tanyoe nyang hana lé istri tu, meutingat tadi, "Ya Allah, teulah, oh, teulah." Jadi kan, lheueh buet memang teulah nyan. Lagèe teulah ureueng hana jak beuet, lagèe ureueng hana jak sikula. Igob ka jeuet keu teungku, ka jeuet keu guru, ka jeuet keu dosen, ka jeuet keu penceramah, ka jeuet keu beuet. Teulah sigoe goe, teulah, goe jih seulagi na mak, na ayah, soe tanggong, na abang nyang deundong bèk. Han kutem sipulan ka jeuet guru. Geureuja bak kantô nyoe, geureuja bak kantô jih, na nyang ka ceuramah, na nyang ka iteumeung beuet, na nyang peudong balè, peudong dayah, tahe nyang meunan. Peue jih tahe? Karena barô jih han tapatéh, até beurah lé mak, beurah lé yah, meupeue peugah, meupeue taseuôt. Kok buet tajak sikula, guru ka na gob, kok buet tajak beuet, teungku ka na gob, tapi-tapi lagèe nyan tapai. Geujeuet nyoe jinoe watèe ka sapeue tan ileumèe dunia akhirat hana, keu lagèe hi buangen ju. Jadi nyoe péng hana, peungalaman hana, asai hana masalah, pakat meulhö ureueng gampông. Hana meuintelektual bacut, asai na masalah. Pulang nan eu ladôm inoe, ho bangsi. Nan eu ladôm meulasah watèe musrembang. Nan eu musrembang. Nyan ladôm, "Wow! Ron jih, ron jih dah. Ron cut memang dong." Nyan itanyoe dosa ka pasti, ureueng nyang tatudoh nyan gohlom. Pakon han tamusyawarah, pakon han ngon pala dingin, tapeugah, beugöt, tabi saran. Itanyoe kon, kadang-kadang ipeucoh-coh lé gob, watèe ipeucoh-coh lé gob, digé laju. Hanya gadoh kontrol, antum meutahe teudeuh, keupeue kuat caci geuh nyan. Peue kuat hina dan sebagainya. Bak saboh saat kadang meuteupé likot talakèe bantu bak bapak nyan, bak ibu nyan, bak teungku nyan ka geubi. Nyan pane geubi lom haba cukup lupa-lupa. Leubeh-leubeh lom tanyong keu peumimpin ka takheun ju puhok meunan. Takheun keu bupati, takheun keu gubernur, takheun keu Jokowi. Nyoe kan geubela Jokowi ateueh nama peumimpin. Nyan seubeuna jih meunyoe patéh haba kitab, dalam kitab I'anatut Talibin jilid nyang keudua, bak masalah bab Jumat, salat Jumat, keunan na sunat meudoa keu peumimpin, keu raja. Nyoe taamalkan bagi geutanyoe galak that caci peumimpin. Kalaupun na caci peumimpin, bèk rôh tanyoe. Igob watèe caci, watèe peugah, disuarakan sesuai, tanyoe tan. Seumayang nam 18 thon ka tinggai, peue that takalon, takomen gob, tabri masukan, takritik gob. Nyoe na amal matan kitab, bék rugoe tapeuduek acara nyang lagée nyoe, bék hana faedah meusikrek dua. Beuna faedah, bék meukheun keu gob. Geupeugah dalam kitab nyan, "La tasyghalu qulubakum bisabbil muluk, walakin taqarrabu ilallah biddu'a sultana." Nyan hadis dari Aisyah, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Peue arti teungku meutuah? Bék tapeusibok droe, bék tapeugadôh droe, bék tapeuhabéh watée geutanyoe bisabbil muluk, deungon tacaci peumimpin, raja. Bék, usit, peutoe droe keupada Allah. Biddu'a, untuk tameudoa, "Ya Allah, ya Tuhan, peumimpin lôn hana adil. Neubi beuadil bijaksana, agar kamoe nyoe seujahteura, kamoe hai meutheun lagée nyoe, hana adil." Ya, meunan geuyue, geuyue nyan hadis Nabi. Kon geuyue kheun bui, asée, jén. Enteuk bak saboh watée, bak saboh masa, memang nyoe kon gobnyan tulông, han glah teuh. Itanyoe haba di asée ngon bui takheun. Ngon cukôp paih, meukarat. Punyueng-punyueng nyoe ka sakét até dan keu ureuëng. Maka geupeugah Nabi, bék peuhabéh watée, bék peugadôh droe untuk caci peumimpin. Kiban cit, peutoe droe keupada Allah, meudoa, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, neubi beubijaksana, beuadé peumimpin kamoe." Meudoa, kon geuyue kheun asée, kon geuyue kheun bui, tapi geuyue meudoa. Tho peugah Nabi, "Han kupatéh," baca. Saban ka rekayasa, ka lôn cipta bahan, nyak teuceungang deungoe, meunan hantom deungoe. Nyang meutuléh lam kitab nyang na watée beuet malam Jumat ngon Abu Manan, Ketua MPU Aceh Utara. Watée deungoe baca-baca kitab nyang na nyan, baca u dalam, watée baca u dalam, meurumpok teuh matan, watée meurumpok matan, geupeugét jaroe meunoe lé Abu Manan malam nyan. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Pakon geukheun alhamdulillah? Treb ka geuhafai, treb ka geupeugah, ka yem ka geusampaikan bak ureuëng, tapi matan nyan hana geutupat lé. Malam nyan meurumpok. Sekira 2020 lé watée nyan. Beuet setiap malam Rabu nyan na beuet bak balai beliau di Blang Jruet, Tanah Luas, kecuali malam Jumat terakhir. Jadi geugeutuek dada, alhamdulillah ka meurumpok. Ka, nyan hadis Nabi. Ukeue nyan lom i dalam tuléh, meunyoe Hasanul Basri ulama tasawuf, ie nyan laén geupeugah, "Lau alimtu li da'watan mustajabah la khasastu biha sultana." Geukheun lé Hasanul Basri, seorang ulama tasawuf, "Seandainya lôn teupeue pasti 100%, setiap lôn doa geuijabah, neuteurimong lé Allah Taala, la khasastu biha sultana. Lôn peukhusos ilée doa lôn keu peumimpin, keu raja-raja, deungon alasan, fa inna khairahu amun. Meunyoe gét peumimpin, menyeluruh merasakan kesejahteraan, kenikmatan, kelezatan." Geuyue doa berarti peumimpin nyak gét. Agar geutanyoe gét. Peumimpin hana adé, peumimpin silap, takheun bui, takheun asée, takheun macam-macam. Ék meutamah gét, sinteuôt. Hang dia teuôt. Nyan baru sibak agam. Nyoe nyoe keu. Kiban. Ék gét, han gét, peureuseh lagée aneuëk deukon. Ijih rapor mirah, watée jak u dayah tan juara, ikah cit bangai, habéh péng-péng kée, ma deukon. Han jeuet lagée nyan, rhot seumangat aneuëk miet. Hana peue-peue. Ayah barô jih lagée nyan cit. Dudoe ka jeuet keu peunceuramah, ka jeuet ureuëng daimum, lagu, bak dakwah segala macam. Barô jih ayah, han jeuet cit. Hana peue-peue, tapi seumangat. Kadang-kadang ngon sikap geutanyoe jeuet ureuëng ceulaka. Pula ureuëng akan bahagia. Ngon tutoe bahasa geutanyoe cukup menentukan ureuëng gét ngon hana gét. Contoh. Toh contoh, na sidroe ureuëng geujak u meuseujid, tuwoe geupeulén HP. Hana peugah geutaran. Teungoh meudoa, watée meudoa nyan, imeutu HP nyan, teungoh meudoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyoe kon doa habéh dakwah beuh. Ladôm ureueng peugah meunoe, geuleueng ju, na pendakwah deungon peugah praktek. Ka kabeh dakwah, nyoe kon. Nyoe deungon lôn peugah cerita. Bèk neuleueng jaroe, nyoe contoh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu. Teungoh baca-baca doa nyan, mi muthu dah habéh nyan. Gling, ding, ding, gling, gling, ding, ding, gling, gling, ding, tung, tu. Watèe muthu lagèe nyan, meukheun dilèe ureueng, "Hai, udah nyang beu raya tuléh empat, matikan HP selagi beribadah." Oh, lagèe nyan, nyang keuh ikan jang tau kulen HP. Ureueng na utak, ikeu. Sampai geuteubiet bak meuseujid nyan, ikheun nyan na yai peukhém, watèe geuwoe geubah honda, meuseujid na moto, geubah moto, ideuh lé-lé peurumoh. Idong pih lengah. Malèe deuh keudéh, watèe ideuh droen kiban bunoe. Nangkuk kan beuhati-hati kan, puléh HP, ya ureueng buta, hana utak. Hana utak keu suami. Jadi teuingat geuh nyan ban berarti ureueng-ureueng dalam masjid, ureueng ibadah, tapi kok angker-angker tu, bacut salah dikheun macam-macam. Angker até-até tu, sakét dalam jantong tu. Sampai geucok sikap, kèe meunyoe lagèe nyan ureueng lam masjid, ureueng beuet majlis taklim, beumaté ku dari malam nyoe phon han kujak lé, kutaleuek lé masjid nyan. Bah binan masjid ni. Peue gara-gara? Gara-gara bahasa geutanyoe. Kiban bahasa, neupuléh HP, beuna utak bacut, nyoe ka teungoh doa, bèk lagèe nyan droeneuh. Nyan bak keu meunan. Gob sedih lagèe nyan, tersinggung. Watèe salah ureueng, watèe desya ureueng, ho tapergunakan bab taubat, taubat. Lam kitab keunan bab taubat kan? Ho taperuntukkan bab taubat nyan keupada ureueng-ureueng nyang salah. Aneuk muda ithok luweue puntông. Di ureueng inong hana pakèk jilbab hi burông, jadi ni pelet oh no. Tapeugah beugöt-göt, tapeutaubat. Hanjeuet lagèe nyan, deuh tarék nyoe han seulamat iman, bèk hana neujak beuet, bèk hana pakèk jilbab, bèk sabe-sabe pakèk ngon lakoe nyoe, pakèk ngon istri, keupeue ilanya peurumoh, bèk meunan. Kembali ke jalan Allah, tarangkul tapeugah beugöt-göt. Bèk justru lalu kemudian dia, "Hai, rumoh peue nyan sampéng rumoh lôn, sabe geumiyueb." Nggèe bui. Ham teungoh bèk. Bèk. Uroe nyoe gob, singoh tanyoe, meusti tanyoe droe, tajaga, hai tajaga aneuk teuh. Ikheun sakét até cit. Oh, tajaga droe, tajaga aneuk, hai tajaga cucoe teuh. Sakét cit. Pih peugah beugöt-göt. Jadi, woe lom keu ceurita bunoe, ureueng nyan padahai cukôp galak geuneuk beuet, geuneuk seumayang berjamaah di masjid. Tapi gara-gara tuwoe geupuléh HP, dum ureueng hujat, icaci keu jihina. Sampai geucok keuputusan, han kujak lé u meuseujid nyan, beumaté han kujak lé. Han kujak lé. Ka, ho cit geujak? Geujak bak bar, geujak bak diskotik. Neutupat diskotik, neudong diskotik. Dong kan? Ha, mari tong neujak. Joget-joget nan goyang-goyang keudroe. Jadi, nyang peureulèe neupeugah watèe geujak bak saboh diskotik nyan, bak geuduek kareuna mantong that-that watèe geuwoe masjid, ibuli geuh nyan, ideuh segala macam na mantong that-that. Watèe beuet ié, watèe na peusanan, meuki pam roh. Watèe roh nyan, di peulayan bagah-bagah lakèe meu'ah. Sikap inan bak bar, bak diskotik, bak pelacur. "Oh, maaf, Pak, maaf." Bagah-bagah lakèe meu'ah. Alèh lakèe meu'ah, irangkon lom, "Siapa sih yang tidak salah?" Ih, ban ikheun bahasa. Trok manajer daripada tempat nyan, ipel. Di awak laén bagah-bagah gantoe ié. "Ini, Pak, air ganti." Ié gantoe, ganti bahasa Indonesia, gantoe bahasa Aceh. Jadi, watèe keu lagèe nyan, teuingat geuh nyan ban geuh, padahai nyoe bak teumpat hana göt. Tapi akhlak ureueng cukôp göt. Isayang geutanyoe, padahai salah lôn, tapi jih ilèe lakèe meu'ah, "Maaf, Pak, ya." Ipeugah lom, "Ium, soe nyang hana salah, mandum na salah, hana masalah." Tabeuet ié laén. Trok ureueng nyang ka meuhambôk ié bunoe trok ipel. Dudoe peue geucok keusimpulan, dari detik nyoe, bak teumpat nyoe han kutinggai lé, karena nyaman. Nyaman that inoe. Ka keuh nyaman bak teumpat nyan. Bak teumpat peue? Bak teumpat brôk. Nyang joget-joget meunoe, gudung, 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 kana nyang na lampu nyang kelap-kelip nyan, iputa-puta, ijoget-joget. Nyan inan geuh nyan kekal abadi selama-lamanya. Pakon? Gara-gara sikap gob sép göt, sopan, santun. Lam meuseujid angkot, sok suci hidup. Han geujak alé u meuseujid. Tapi geupeubeutah droe bak teumpat bar, bak teumpat diskotik, bak teumpat peulacur buduek. Peue gara-gara? Gara-gara sikap, tutoe, haba geutanyoe nyang jeuet keu sakét até gob. Padahai Rasulullah kon meunan. Kiban cit geuyue doa beugöt, beugöt. Bèk ngon sikap tanyoe hancô ureueng laén. Kadang-kadang kan meuteuna ureueng lam gampông tina, na aneuk gob ceumucu, meusabu-sabu. Bèk takhém, bèk takhém, bèk takhém meunoe. Oh, cok lih rasa pajoh. Seakan-akan tanyoe per hari, per jam, per detik selamat sejahtera. Geupeusejahtera lé Allah Taala. Bèk. Uroe nyoe gob geuteugor singoh tanyoe seumalèe lé Allah Taala pagi ho taba muka. Kiban cit, ya Allah, tameudoa, tameudoa. Watèe gob ka seumalèe ka geuteugor lé Allah Subhanahu wa Taala, cara mensikapi adalah, "Ya Allah, ya Tuhan, neupeuseulamat, neupeulindong kamoe nyoe, ya Allah, daripada mara bahaya, daripada leumbah hitam, ya Allah, uroe nyoe ka neuteugor si pulan. Mudah-mudahan lôn beuneupeulihara daripada hal nyan. Amin, ya Allah." Beulagèe nyan. Jadi, meunyoe uroe nyoe gob ka kanjai tagrôp-grôp, singoh lusa Allah Taala geutiek ateueh tanyoe nyang kanjai nyan ho taba muka. Nyan cara mensikapi. Maka kembali data dalam kitab bunoe, hadis Nabi lagèe nyan, di Hasanul Basri peue kheun, "Lau alimtu li da'watan mustajabah la khasastu biha sultana." Nyan ban geuyue. Putra geuyue, geuyue meudoa. Kadang-kadang geutanyoe nyang tasentée gob, padahai droe di rumoh dum desya. Toh desya, geutanyoe na peurumoh, geutanyoe na aneuk. Peurumoh geutanyoe hana pakai jilbab, aneuk geutanyoe hana ijak beuet, aneuk geutanyoe itôh lôn puntông, aneuk geutanyoe imaén judi, imaén poli, poh nam hana iwoe-woe. Asa gohlom iteumayang, gohlom ikada pih teumayang seb jai. Nyan jih tiep saat, tiep kutika geulaknat lé Allah Subhanahu wa Taala sabab hana ikada. Meuseu geutanyoe tinggai seumayang deungon seubab taseungaja, nyan wajéb kada. Wajéb peue? Wajéb beuseugeura. Nyoe tanyoe kan, oh lheueh tatinggai sengaja, hana meuteupeurumeuen pih. Nyoe lôn peugah bacut teuk, nyang ata seusungguhnya bagi ureueng-ureueng nyang pernah tinggai seumayang siuroe dua uroe, 3 minggu, 2 minggu, 3 minggu, bahkan meuthon, nyoe nyang keubiet-keubiet droe buet nan teuoh kiban meutuléh dalam kitab Yanah jilid sa. Peue geupeugah lé Ibnu Hajar inan, "Wa yalzimuhu sarfu jami'i zamani." Wajéb tanyoe tapeurgunakan watée seuluruhnya untuk kada seumayang. Kada-kada seumayang keudroe, lheueh beudôh nyang kada lom, kada lom. Hanjeuet peubuet-buet laén. Keucuali ka sakét ék, ya dok ék, sakét ié, ya dok ié, ka grah, jieb ié. Oh, ka deuk, pajoh bu, na aneuk peurumoh dia peureulée keu beulanja, ya mita seucukupnya, hanjeuet leubeh, hanjeuet mita kaya. Ka lheueh nyan, kada-kada seumayang lom. Oh, meusti taneuk meuratéb tabaca-baca Al-Quran, di tanyoe ka jeuet seumayang tabaca-baca Quran keudroe. Tawirid-wirid kheun subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, takheun 33 goe. Sabab geupeugah lam kitab Mahli, meunyoe tatem kheun nyan lheueh seumayang, geupeuamphon desya seubanyak buih di laôt, ubena kuboh lam laôt, geupeuamphon desya tanyoe nyan dum le. Meutapeubuet lagée nyan, ata sunat. Nyan geupeugah lam kitab, "Wa yahrumu tatawwu," hareuem tatawok. Peue arti hareuem tatawok? Hareuem peubuet buet sunat meuseu geutanyoe na tinggai seumayang. Hareuem baca Quran nyan. Nyoe bèk salah-salah muphom. Hareuem baca Quran nyang dimaksud adalah ka tajak pakai watée untuk baca Quran. Sementara hukum baca Quran sunat, zikir sunat. Sedangkan geutanyoe na tinggai seumayang meuminggu-minggu, meubuleuen-buleuen, nyan hareuem baca Quran. Baca Quran hareuem, duek bak warong kupi, blah deh nyan lam hareuem. Klek-klek HP, hareuem. Beupeugah haba, hah keu Pak Geuchik, peugah keu Teungku Imum, keu Imum Syik, tuha peuet, beumimpin ubena dalam nanggroe, abéh tapeugah, hareuem. Hai dum baca Quran pep-pep tabeuzikir hareuem ata sunat bunoe peugah. Nyan mantong kitab ka lagée sa, "Wa yahrumu tatawwu," hareuem tatawok. Ya peubuet-peubuet buet sunat nyan hareuem, ya pakai watée keunan. Kiban cit, kada-kada seumayang. Kada seumayang. Na takada teuma? Hana. Geusiksa, geuadeueb, tanyoe sipeuen desya. Keutika droe sipeuen desya, jeuet tapeugah-peugah keu gob. Poh pulan hana beres, poh pulan hana mantap, hana oke, hana beutôi. Droe beutôi dah. Hana beutôi.